Ṣṣenɛa abrid. Ttwaliɣ ara même pas. Nekk ur ssineɣ ara abrid-agi. D asdegdeg. Akka, azul akk fell-awen, Ḥmed Aberkan, iɛuss ɣef Iṛumyen. Ḥmed Aberkan arebrab, iɛuss ɣef Iṛumyen. Ama d-ruḥen lmu'minin, ad wten Iṛumyen. Anwa i d arebrab? D winna yekkaten neɣ d winna yettɛassan wid ara d-yasen ad wten? Hatan, alamma d 3 n ṣṣbeḥ, ay atmaten, akkagi. Tura ad ken-awiɣ anda ceḍḥen akk zgelli, anda ara ceḍḥen diɣ ma d-uɣalen akk akka. Axaṭer mi, voilà, mi yekfa kan feu d'artifice, ad d-uɣalen akk. Ihuh. Ihuh. Ah, ya ssiɛqa, ya ssiɛqa. D asdegdeg. Ah, amek ttfitin 14 juillet-nsen nutni, les feux d'artifice, ad ttnejmaɛen akk, ad ttaḍsan, ad ferḥen, ulac aǧadarmi, ulac apuliḥ, ḥaca Ḥmed Aberkan. Dɣa d tavilajt ay atmaten. Lameɛna organisé akk belli, mais ulac aɛerbub dagi. Wa, ba, ba, ba. Ḥeqqa Rebbi, ay atmaten, ar zgelli mi ttɣennin akken mi ceṭṭḥen alkul. Ar wehmeɣ, nɛezza Fransa-agi llan wanda ur kcimen ara. Mais ḥaca les champs dagi, ḥaca iɛerquben, trisiti ulac, ulac l'éclairage public ulac. Lqahra tesɛa l'éclairage public. Dagi ulac, ad iɛreq aya akk. Lqeḍert. Ayen zeɛma d la ville d tamecṭuḥt. L'école primaire deffir tmeqbert-agi tella. Din i xedmen la soirée. Akka yelha, tekksen lxiq. Yuh. Asdegdeg. Allez, donc, nleḥḥu, ihi. Ana d agerdan akk. D afelleq. C'est beau, hein ? Eh ouais. Ah, hna qqimen akk, qqimen akk dagi. Bla l'éclairage public. Tilawin weḥd-sent, irgazen akked tlawin, xelḍ akk ddunit, normal. Am tmeṭṭut am urgaz, kul yiwen s lqedr-is. Kul kuc tqas aman. Di tmeɣra qas aman, tilawin weḥd-sent, irgazen weḥd-sen. Qas aman. Gezmemt kullec. Ad nuɣal ar lakul-nni-ihi. Axaṭer tura ad d-uɣalen akk ar dagi. Bac ad d-filmiɣ kan discrètement. Ẓram amek. Ma tiliḍ d axeddam, akka i bɣiɣ kan ad teẓrem Leqbayel. Atan tura amek i xeddmen iḍelli, 14 juillet, ceɛlen akk ticemmuɛin. Ccɣel tinatin akka, ccɣel uḍellaɛ. Ukarṭun, daxel-is tacemmuɛt. Les pompiers akk i sen-d-ifkan ticemmuɛin. Voilà, neggar akk dagi. Kul yiwen anda yeggar. Yella aṭas, aṭas n lɣaci i yellan, teččur. La cour-ina teččur. Demain, j'aurais bien mangé à Savigny. Ah, Allah yerḥem. Yeɛni, ẓriɣ acḥal n retard i nesɛa. Acḥal n retard i ɣ-rran yinselmen akked waɛraben. Rran-aɣ des milliards, des milliards d'années de retard. Des milliards. Mačči kan, wamma tura, des milliards n retard i nesɛa. Ur cukkeɣ ara akk ad d-zzi, xas ciṭuḥ lfehm-agi sɛan akk. D-uɣal ar tmurt-nneɣ am zik. Anda i meqqar ciṭuḥ l'éclairage public. Tura ad d-uɣalen akk lɣaci. Voilà. Qqimen. Dihin ččan lbaṭel. Swan lgazuz, ccrab, lbirra, normal. Ala, ma d lexṣara. Par rapport ar ɣur-neɣ, nker wudmen. Bonjour. Timɣarin, timɣarin. Eh oui. Ddunit. Ad tuɣalen akk tura, ad teččar la salle-inna diɣen, ad teččar la cour-inna, ad ceɛlen la musique, ad ttɛeddin ar la scène, ad ceṭṭḥen akk en groupe. Voilà, donc je pense que ça a été un petit moment ensemble, comme d'habitude. Tanemmirt a Ḥuddu Ḥanu fell-awen.